Mos mab mus noj zaub. Nyob zoo na, hnub no ces coj cov phab ej nees ej tuaj noj qaub thiab tuaj thaij nees tom teb no na. Mus de taub ntoo os. Hnub no ces coj cov phab ej nees ej no tuaj na. Thov txim rau ib tsoom saib sawv daws. Kuv nees maum zaub ntsuab thiab maum zaub iab nkawd ces kuv muab tso tseg li ntawd lawm na. Tsam ib pliag nej ho tias cas ua tsis kawg no yom, ib yam tias me nyuam yaus xwb ces hauv YouTube lawv kuj muaj ib txoj cai tsis pub, yog yuav ua tiag tiag ces tsis pub me nyuam yaus xwb, yuav tsum muaj cov laus thiab no ces kuv nees ntawd ces kuv muab tso tseg li ntawd lawm na. Ces hnub no peb yuav ua nees, zaj nees muaj lub npe hais tias neeg tsis sawv zoo no na. Ces hnub no yuav coj cov tub ntxhais hluas cov nees ej phab ej tuaj ua si noj qaub tom no. De txiv meej nau thiab na. Peb tuaj thawj qaub tom teb no xwb. De txiv taub ntoo thiab maj nau ntawm no. Zoo tsoo taub hau. Tau li ko, tau txaus kab. Tshum tej lub kom zoo nkauj zog. Tshum ces pem no muaj cov zoo nkauj qhia qaub ces pem no. Ob tug phab ej no tseem tuaj tshum qaub tuav noj. Lub tsev no ces yog lub maum zaub iab thiab maum zaub ntsuab nkawd tuaj pom poj ntxoog tom teb no na. Meej tuaj los. No yog peb pab ntxhais ua nees na. Nees ej, ob tug no yog ob tug nees ej uas nyob rau hauv zaj nees no deb tshaj plaws li na. Tsis tau paub los, sab puag pem no yog tshav nyuj xwb na. Nqa mas kuv twb nqa rab riam me ne. Ntawm lub vaj txiv ntoo no ces yog kuv lub na, lub vaj txiv ntoo no ces thaum ub peb twb cog ntoo tuab tuab los teb tuaj ces cia li ntoo sib sib li no na, puag tim no los rau puag nram txoj ncauj ke nram no. Txoj ncauj ke nram no tuaj. Peb ces tsis muaj sij hawm li na, peb tuaj thaum yuav tsaus ntuj nkaus xwb. Yuav khwv nyiaj mas tsis yooj yim li lawm. Hnub no ces nkawd cia ob tug phab ej na no chais qaub no na. Peb cov phab ej thiab nas ej no tab tom zoo zoo nkauj zoo nraug. Hnub no peb cov nas ej phab ej tuaj tsis tau txhua na. Ob tug tsis tau tuaj, ob tug poj niam tsis tau tuaj. Txiv neej los tuaj tsis tau qhov thiab. Nyias muaj muaj nyias hauj lwm ces hnub no tuaj cov no ua ntej tso. Ua qab tiag tiag. Peb tsis nqa tais tuaj ces daus rau hauv tau nplooj no. Qab zog tas. Ua dab dev koj ntsis hlub dhau, kuv twb nyiam li.